Salam alaikum, اليوم نديرو troisième chapitre تاع systématique اللي هو principe de la taxonomie عند les bactéries. في هاد الشابيتر قرينا على plusieurs types de bactéries وقرينا باللي عندنا un livre اللي نكلاسيو فيه هاد les bactéries اللي هو le manuel de Berger de bactériologie déterminatrice. C'est un livre qui concerne uniquement la taxonomie bactérienne. معناتها تخص تصنيفات البكتيريا فقط. راح ناخدو هاد الكتاب كوم ريفيرونس معناتها كي نحوسوا على كاش بكتيريا ولا رايحين نروحوا دائما لهذا الكتاب الى يونيفرسال معناتها عالمي. نبداو بلي بكتيري الاولين اللي هما فوتوتروف مقسومين دو تيب اوكسيجينيك ولا اوكسي فوتوبكتيري انوكسيجينيك نلقاو فيه لي بكتيري انوكسي فوتوبكتيري. هادوما لي اوكسيجينيك نلقاو لي سيانوبكتيري وانوكسيجينيك اوتر بكتيري كيما لي بكتيري بوربر اي بكتيري فيرت. نقصدو بالبوربر هي الفيولي. بون نبداو اوكسي فوتوبكتيري. وشنو هي المميزات تاعهم؟ ينتجوا لنا الاكسجين produisent d'O2 vivre en présence d'oxygène. La molécule d'eau اللي هي H2O utilisée comme donneur d'électrons. عندنا deux photosystèmes. La phosphorylation elle est non cyclique معناتها forme de Z هذه قريناها في بيوشيمي. الانوكسيجينيك ولا انوفوتوبكتيري هادوما وشنو هي المميزات تاعهم؟ هي ما عندهمش برودكسيون دوكسيجين، يعيشوا en absence d'oxygène معناتها en anaérobiose. Elle utilise autres molécules que l'eau comme donneuse d'électrons. Photosystème 1 عندهم la photophosphorylation cyclique معناتها la molécule donneuse هي la molécule réceptrice. Bon, les bactéries pourpres نلقاو deux types, sulfureuses et non sulfureuses. Les bactéries kif-kif, les bactéries vertes kif-kif, sulfureuses et non sulfureuses. هادية pourpre sulfureuse عندنا deux genres اللي هما chromatium ectothiorhodopsira spira pardon. Les bactéries pourpres non sulfureuses نلقاو rhodospirillum. Les bactéries vertes sulfureuses نلقاو genre chlorobium. Bactéries vertes non sulfureuses اللي هما chloroflexus. عرفنا واش معناتها hétérocyste هي cellule spécialisée de la fixation d'azote atmosphérique معناتها هاد لي سيلول مسؤولين على la fixation d'azote. هامليك هذه هي واش معناتها hétérocyste هذه قريناها في ميكروبيولوجي في L2. après رحنا الفوتوسينثيز اوكسيجينيك. واش قصدنا بها؟ هي نلقاوها عند لي سيانوبكتيري راح ترياليزينا اي فوتوسينثيز تيب اوكاريوت. قرينا ابري على سيستيماتيك تاع سيانوبكتيري قلنا غاني بكتيريا فيليوم سيانوبكتيريا كلاس سيانوبكتيريا اوردر قرينا على 5 اوردر اللي هما كروكوكال بلوروكابسال اوسكي لاتوريال نوستوكوكال اي ستيغونيماتال. ابخي بدينا نقراو على بزاف لي تيب تاع لي بكتيري. هاي ليك صنفتها هكا باش تجي باش تكون مفهومه. قرينا مع الاول على لي فوتوتروف شرحتها لكم. ابخي بكتيري موبيل بار غليسمون قرينا دو جروب fructifiant groupe non fructifiant. ابخي رحنا لي بكتيري bourgeonnantes ou non et ou pédonculées لقينا بلي كاين دو جروب اللي هما بروستيكات اي نون بروستيكات. après قرينا على لي بكتيري انغيني اللي هما سفايوتيلوس اي ليبتوتريكس. بون après زدنا قرينا على لي شيميوليتوتروف اي شيميو اورغانوتروف. علاش سميناها ليتوتروف؟ باسكو دونور ديليكترون هي دي موليكول مينيرال يستمدوا الطاقه تاعهم لي رياكسيون شيميك وهادوما يستمدوا الطاقه تاعهم للرياكسيون شيميك مي لي موليكول اورغانيك. Les bactéries, les قريناهم في chimiolithotrophes هما les bactéries nitrifiantes et les bactéries sulfureuses incolores. Chimio-organotrophes قرينا على les spirochetes. الجرام نيجاتيف باتوني قرينا بلي كاين aérobie et aéroanaérobie facultatif. جرام بوزيتيف bacille وحنا les cocci. هنا واسمهم les espèces les familles اللي قريناهم هما les pseudomonadacées et réseau azoto هما bactéries fixatrices d'azote. Aéroanaérobie facultatif هما les familles تاع Enterobacteriaceae et Vibrionacées. في الجرام بوزيتيف قلنا bacille
لقينا des familles تاع Bacillacées et Clostridiacées. Les cocci هما Staphylococcacées et Streptococcacées. شوفوا اليوم نشرح لكم هاد لاباج و بروشينمون راح ندير لكم فيديو واحد اخرى يكون فيها ان شاء الله ندير لكم فيها لي ديتاي تاع شاك بكتيري. لا بكتيري موبيل بار غليسمون قلنا كاين دو جروب فركتيفيون اللي هما سي دي سيلول سيري اي ريزيستانت. عندنا كي تلقاو زوج معناتها شيميو اورغانوتروف وكي تلقاو واحد معناتها شيميو ليتوتروف. هايليك منا واحد اي منا زوج. هادي قلنا لي جروب فركتيفيون سون شيميو اورغانوتروف. hétérotrophe type respiratoire هي aérobie stricte. Groupes non fructifiants sont des cellules très éloignées phylogénétiquement, عندهم différentes formes ou différents habitats. هاد les bactéries bourgeonnantes et ou pédonculées, la production تاعهم par bourgeonnement, groupe phylogénétiquement hétérogène. La forme inhabituelle, cycle végétal complexe, il doit y avoir au moins un de ces caractères. لازم يكون عندنا au moins un caractère كيما les prostèques, pédoncule, reproduction par bourgeonnement. On a deux groupes, les homo prostécates et bourgeonnantes ou la non bourgeonnantes, non prostécates, bourgeonnantes ou la non bourgeonnantes. Les bactéries anguilles, on a Sphaiotelus et Leptotrix. Hadoma, c'est des espèces bacillaires filamenteuses, chimio-organotrophes, aérobie stricte, division par scission binaire, ciliature lopotriche, habitat dans les égouts marécages parfois associés avec l'épotrix. من داك نلقاوهم مع هادو لي ليبتوتريكس semblables au يتشبهوا شويه Sphaiotelus mais différentes par son aptitude à fixer des ions métalliques qui se trouvent dans les os. هادوما برك عندهم القدره على الفيكساسيون تاع لي زيون ميتاليك اللي نلقاوهم في لي زو. l'habitat هادو وين يكونوا dans les os courantes riches en Fe3+ et Mn-2. نلقاهم تاني في les vases et les eaux stagnantes. Les chimiolithotrophes, هادوما قلنا les bactéries nitrifiantes et les bactéries sulfureuses incolores, هادوما c'est des bactéries qui interviennent dans le cycle de l'azote, transformation de la matière. Nitrification, c'est un processus de transformation ammoniac et ammonium en nitrite NO2- en بعد en nitrate. هذه التيب respiratoire تاعها هي l'aérobie stricte كيما الاولى bactéries mobiles par glissement groupe fructifiant. Les bactéries sulfureuses incolores comportent des bactéries oxydant les composés soufrés réduites non colorées, incolores maintenant non colorées. Gram négatif, mobiles par ciliature polaire par glissement. ولا نلقاوهم ايموبيل معناتها عندنا دو تيب نلقاو موبيل ولا ايموبيل. لا فورم نلقاوهم باسيلير سبيرالي انكورفي. تيب ريسبيراتوار ديفيرون سولون ليسبيس نلقاو aérobie stricte, aéro-anaérobie facultatif et micro-aérophile. Type trophique généralement يكون chimiolithotrophe mais certains نلقاوهم chimio-organotrophes et d'autres chimiolithotrophes. Elles sont tolérantes à l'acidité وين نلقاهم في les eaux, les roches et les sols وتاني من داك نلقاوهم في les mines اللي هما المناجم.